Эсир Чӑваш Ен мухтавӗ. Сирӗн пархатарлӑ ӗҫӗрпе ҫитӗнӗвӗрсем тӑван тӑрӑха юратни Чӑваш Республикин хальхи сӑн-сӑпатне кӑтартаҫҫӗ. Эсир Раҫҫейӗн вӑйӗпе пуянлӑхӗ. Ҫакна паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен аталанӑвне тӳпе хывнӑ ентешсене патшалӑх наградисемпе чысланӑ май каларӗ. Михаил Игнатьев пухӑннӑ хӑнасене яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн ырласа тав сӑмахӗсем каларӗ. Ҫак ҫынсем пулас ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх пулнине ҫирӗплетрӗ. Хисепе тивӗҫнисем хушшинче пултаруллӑ ӑсчахсем, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, общество хастарӗсем, культура тытӑмӗн ӑста ҫыннисем. Николай Казаков Чӑваш композиторӗсен союзне тата Чӑваш патшалӑх филармонине ертсе пынӑ вӑхӑтра нумай усӑллӑ ӗҫ тунӑ. Халӗ вӑл Раҫҫей шайӗнчи концерт залӗ тума ӗмӗтленет. Ҫапла пирӗн республикӑн музыка искусстви тата ҫӳллӗрех шая хӑпарасса шанать вӑл. Александр Сергеевич Пушкин ҫырса хӑварнӑ ырланипе хурланине лӑпкӑн ирттерсе ямалла тесе. Эп вӑл шаях ҫитеймен-ха паян. Мана ырлани савӑнтарать, хурлани кулянтарать, анчах та ҫав енӗпе ӗҫлетӗп. Паянхи ҫак мана хавхалантарнине ӗнтӗ эп шутлатӑп вӑл филармони лайӑх ӗҫлени тесе шутлатӑп. Пирӗн ҫӗнӗ артистсем, ҫӗнӗ юрӑсем эпир юрлатпӑр. Ҫавӑнпа та эп савӑнап филармонишӗн. Наградӑна тивӗҫнисем хушшинче литература анинче тӑрӑшакансем те пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗри чӑваш ҫыравҫи Анатолий Кибеч. Чӑваш литературине аталантарас тӗллевпе нумай кӗнеке ҫырса кӑларнӑ вӑл. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн ӗҫне туптамаллине ҫирӗплетсе каларӗ вӑл. Пӗр ҫын та, пӗр министр та, пӗр президент та хатӗррӗн ҫуралмасть. Ҫын хӑйне ӗҫре тупать. Ӑсталӑхне ӳстерсе пырса ятне-сумне хӑй ҫӗклет. Ҫак паллӑ хисеплӗ, чыслӑ ята Раҫҫей шайӗнчи патшалӑх ҫынни аллинчен илнине шута илсе Михаил Васильевич сана эпӗ чӑтӑмлӑх, хастарлӑх сӗнетӗп. Хальхи пек ҫивӗч ӑс-тӑнпах нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Ҫапла пултӑр. Патшалӑх наградине тивӗҫнисен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Роза Деменцова та пулчӗ. Журналистикӑра вӑл 30 ҫула яхӑн ӗҫлет пулин те пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшнӑ тапхӑр уншӑн чи тухӑҫлӑ пулнине ҫирӗплетсе каларӗ. Чунпа ӗҫлемелле тесе калас килет. Укҫа-тенкӗ ҫинче те ӗҫ тӑмасть вӗт-ха вӑл. Эпир халӑх патне чун апачӗ ҫитеретпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн те чунлӑх пулмалла. Хамӑр ӗҫе юратни кирлӗ. Тата ӗнтӗ хамӑр ӗҫе парӑнни кирлӗ. Вот ҫавӑ. Ӳсме те ӳсме, ӳсме тӑрӑшмалла. Эпӗ халь 55 ҫула ҫитрӗм, сӑмахран. Манӑн пенсие каймалли, тивӗҫлӗ канӑва каймалли вӑхӑт ҫитрӗ темелле. Тин ҫеҫ ӗҫлеме вӗренсе ҫитнӗ пек туйӑнать. Ҫавнашкал туйӑм вӑл яланах пулмалла ҫынра. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.